Berkata Allah Taala bak sebagian kitab yang diturunkan dari langit, "Bah sungguh hamba, Aku kayakan akannya daripada tiga perkara. Sungguh Aku sempurnakan atasnya akan nikmat-Ku. An sultanin ya'tihi, daripada sultan yang mendatangi ia akannya sultan, wa tabibin yudawihi, dan doktor yang mengobati akannya, wa amma fi yadi akhihi, dan daripada barang pada tangan saudaranya." Ha, jadi peugah lé Allah lam kitab nyang peutri langit, meunyoe sidroe-droe hamba ka hana lé lôn peuhajat keu lhée peukara, hana keutergantungan ngon lhée peukara. Hana meuhajat. Geuleupaskan keutergantungan diri dari lhée peukara nyan. Ha, hana lé meusangkot ngon lhée peukara nyan. Nyan sungguh sempurna nikmat lôn bi keu hamba nyan. Ha, nikmat nyang cukup sempurna. Pertama pun, hana meugantung lé ngon raja nyoe. Hana payah seumah-seumah sultan nyang mita lapangan keureuja. Hajat jak lakée bantu. Hana lé meugantung. Nah, ada yang untuk jak peutrok hajat droe, kepentingan pribadi, payah menggantung diri bak atasan, di mana atasan ni? Orang yang menguasai tanyoe, ureuëng nyang peurintah tanyoe, ureuëng nyang atur tanyoe, leupah tanyoe. Ndak diatur-atur tanyoe. Ha. Hana ipeurintah-peurintah tanyoe. Karena pakon? Hana meuhajat ureuëng-ureuëng nyan. Ya kan? Nyan nikmat nyan. Bebas nyoe. Bebas, ureuëng hana atasan nyoe bebas. Nyoe na atasan. Kuék tu. Ha. Cuma ladôm bangga, ya. Thai ka jeuet lamiet ka bangga. Hai keupeue teuma? Tanyoe saboh sisi na hasil. Tapi saboh sisi lamiet. Geuyue beudôh lé Allah bak awai, gohlom teuntée tabeudôh. Tapi yue beudôh lé atasan. Payah beudôh, kaya uroe nyoe na acara, payah beudôh bak awai. Na tugaih, na nyoe, na jih kan. Tapi dia hana meuhajat keunan, free. Bebas. Nyan saboh. Nyang keudua, tabibin yudawihi. Hana jak-jak woe ngon bak dokto, jak mubat. Rumoh sakét saja, dokto nyoe, dokto jih mubat. Kan? Meunyoe tanyoe hana payah jak-jak bak peuubat droe, hana meuikat diri ngon ureuëng peuubat tanyoe, nyan kan nikmat sihat anda. Ci meunyoe sakét. Tasagoe tamita dokto, tasagoe tamita ubat, tasagoe tatanyong, padum nyoe payah tapeubloe, jih payah tamutang. Bah jrat teuh. Nyang sehat keudroe, hana urusan rumoh sakét nyoe, hana urusan keu dokto. Nikmat nyan, nikmat sehat makna jih. Geubri sehat sehingga geutanyoe hana keutergantungan ngon ureuëng peuubat dan ubat. Óh lheueh nyan, hana meuhajat ngon peue nyang na bak jaroe gob. Arti jih hana membebani ureuëng laén. Amma fi yadi akhihi. Nyan ka sempurna nikmat donya. Ya, udeb lam donya, nyan na nikmat nyan ka sempurna. Ah, lôn susah that. Peue na atasan droe? Hana. Oh, kiban susah ya, saboh nikmat ya. Dah rasa free, hon tajak-jak, ban taduek-taduek teuh, hana yue beudôh gob. Taéh-taéh keudroe teuh. Nikmat. Na sakét? Hana. Peue susah? Man na meuhajat bantuan ureuëng laén? Toh syedara? Hana cit. Nyan nikmat. Man kiban cara beumeunan? Kiban cara beumeunan? Tanyoe atasan Allah sagai boleh. Peue nyang geuyue lé Allah, nyang geuyue dasar miyueb keu ka keuh hana. Oh, kupeucat ka peucat laju. Ya, bebas tanyoe. Nyoe yo ti peucat mantong ka susah deh. Nyan hana bebas lé nyoe. Nyoe ka igantoe jabatan, wah, nyoe gantoe keupala dinas kali nyoe. Ka rab, gohlom igantoe ka rab pungo nyoe, peue igantoe lom. Ya ka pajan nikmat udeb tu. Susah le. Watée bi gantoe, bi rab pungo. Teuma salah-salah pungo biet-biet. Ya kan? Tapi meunyoe geutanyoe hana meuhajat keu ata nyan, hana beuban kan? Cuma kiban cara bék meuhajat, bék galak teuh. Teuh hana galak, hana beuban. Kiban gatu lé Allah meusiap meunan ju ha, hana beuban. Lagée sot teuh. Mereka ban kondisi lagée sot teuh. Tapi meunyoe ka meugantung, ka beurhajat, ka susah. Lé nyang keuseuhatan jaga. Nyan nikmat paleng rayeuk. Nyang keudua, udeb tanyoe hana membebani orang laén. Nyan kon nikmat udeb. Hana membebani nyan pajan. Peurtama, seb ngon nyang kana. Nyang kana bak jaroe. Nyang keudua, meunyoe han seb, hai tapeuseb yue ata han seb nyan. Nyan hana lé meuhajat keu cara lé, hana bebani. Hana keunoe, hana meungeuluh keudeh.